Il mouille en terre. Hein? Brûlé. Brûlé raide. Bonne nuit, guys. Un petit 2 heures de sieste, puis on redécolle. Après la pluie, le beau temps. Un énorme merci à ma soeur, à mon beau-frère et à mon papa pour le bois de chauffage. On s'est fait livrer ça sur le bord du lac. J'ai été chercher ça en canot. On a de l'érable, du merisier, du cèdre pour faire notre bouffe en fin de semaine. Puis déjà qu'on a des belles pièces de viande à cuire, ça prenait du bon bois. Le spot où on est, il n'y avait pas de bois du tout. Tout est tout trempé anyway. Fait que j'ai été voir ma petite soeur, j'aurais demandé si je pouvais avoir du bois, puis ils sont venus nous en livrer. Trop cool. La vis. Easy, man. C'est complet. Ah, c'est comme... Ah ouais? Ça c'était les rames? Ouais. Nice, hein? Ouais. Pense pas un coup en tout cas. Quand même. J'avais visé mieux, ça aurait pu être mieux.
Ben, en faisant les galettes de même. Là, t'es croche en esti, ça. Hey, tabarnak. Lui, je l'ai senti, par exemple. Ouais? Elle a fendu une. Ça pareil, esti. Crise de hache à une main qui est pas aiguisée à moitié. Ouais. Ah, demain matin, j'espère juste qu'il va y avoir moins de vent. Un matin, il ne ventait pas pendant tout. Est-ce Non. qu'il ventait pas? Ah! Ah! Sonore, il voit-tu des poissons? Non. 75 pieds d'eau, pas de poisson. C'est ça, hein? Ben, tu sais, c'est pas parfait, il y en a peut-être qui ne détectent pas aussi, là. C'est ça. C'est pas grave, j'ai une ligne à l'eau, puis c'est ça qui compte. Ouais. C'est le seul moyen de pêcher, genre. Ouais. C'est pas mal la meilleure Ben manière. ouais, être pêcheur tant que t'as pas de ligne à l'eau, t'es pas pêcheur. Ça veut dire que t'es pêcheur. Ouais, c'est ça. Hey, tu vois la vitesse qu'on se fait dériver, pareil? Mhm. Ça n'a même pas rapport. Ça n'a même pas rapport, c'est une vitesse de train de lente. Mais avec un jig. Puis redonne-y du lousse une fois de temps en temps pour t'assurer qu'il redescende en ligne droite, qu'il aille chercher quelques pieds de profondeur. Ah, puis là, tu sais, quand que le vent se lève en plus, oublie ça, là, on se fait déporter bien raide. Pour moi, on pêchera pas longtemps, François. Non, non, mais c'est pas grave, regarde. Moi, ça me dérange pas. Il me reste 5 bières à boire aujourd'hui, un petit peu de gin. On a 2 gros crises de steak de la mort à faire avec des patates, des champignons. Ah, ici, il y a du poisson. OK, là, ouvre ton moulinet, laisse-toi caler dans le fond. Il y a un gros banc de poissons fourrage direct en dessous de nous autres. Puis il y a des belles arcs en dessous. Tu sais, regarde, là. Regarde le sonore. Là. Ça, c'est un banc de poissons fourrage. Oui. Puis les petites arcs que tu vois en dessous, les petits C'est points, potentiellement des c'est poissons. potentiellement de la truite. On retourne au camp, on va aller starter un feu, boire une bière, puis se faire une bonne crise de bouffe. Qu'est-ce que t'en penses? Ah ouais. J'ai faim en plus. Puis ça ira pour demain, la pêche. Pas de chance pour la pêche, guys! Vente fait trop!
Ça, c'est le mien? Non, non, t'as vu, c'est pas fait encore. Ok. T'as Bon, vu, c'est là? non, mais mets-les pas là. Juste dans ta vidéo. Ah! On le voit-tu? Oh, oui. Ouais, on le voit bien comme il faut. Non, touche pas, touche pas. Continue tes affaires pendant ce temps-là. Là. C'est parce que la cacane à chèque. Ah, fais tout ça. Tu me diras ce que ça dit. Ça dit que ça va être bon. C'est du Bombay, Santé. par exemple. Mais, Ça coche, ça. mais dis-moi ce que t'en penses, là. Je pense qu'avant d'allumer le feu, on devrait faire tomber cette brique-là pour pouvoir avoir un plus grand feu. Parce que c'est comme qu'on s'en C'est le fait par set? là, ouais. Dérange pas. Pour Le vent arrive pas de là, niveau. C'est ça. Le vent arrive de ça. pouvoir mettre les grosses bûches sans se faire chier tantôt. Mais tu mettras des granit, roches. toi. Ouais, tu mettras des roches pour protéger, pour que la cendre tombe, par exemple. Oh, mais, Tu comprends? protéger quoi? Ben, pas que la cendre tombe à terre, pour que ça reste ces roches. Oh, Mets oui, ces mais roches-là, là, genre. il n'y a rien à protéger. C'est de la roche déjà dessous. Puis regarde ce que Ok, je veux tu veux dire. juste faire ça, ok. Ouais, c'est ça. Ok. Là, je vais mettre en dessous pour pas que ça remonte. C'est un tout. Ça, tu sors pas rien. C'est ça. Et voilà. Puis, ça va même faire un réchaud probablement Ouais. ici. Ouais, ça va être assez chaud pour venir mettre la poêle sur le les côté. patates. Puis, Ou les patates. ouais, ah, c'est bon ça. Ouais, très cool. Rien savoir. Ah! T'attends, Steve. Enfin, ça sent le feu. Est-ce que ça manquait ça? Hey! Oh, let's go stage 2, stage 3, stage 4. Ouais, du beau set de papa.
Ouais, on va voir. Ça va être bon ça. Oh wow. Ils sont tous chauds en plus, tout mou, esti. Oh! Touche à ça. Oh, man. Ça n'a rien à voir, hein, c'est tout gluant, man. Oh! T'as peu, c'est le poivre. Ça fait, mais c'est pas grave. C'est le poivre. Donc, steak wagyu, sel, poivre, braisé, Oh, roche. roche, correct, des minéraux. Braisé roche. sur la braise directement. En fait, c'est pas braisé, c'est saisi. Saisis ça, ouais. On fait-tu de la place dans la braise? Je vais Go. prendre la caméra, puis tu nous arranges ça. Yes, sir, mon homme. Soufflerie. Chaud. Tabarnak Ouais, là-dedans. Ouais, mais si t'avais juste à pas mettre des roches. Ah, les steaks. Non, ils sont corrects. Ils sont capables d'en prendre. Ok, let's go. Attends un peu, 2 secondes, 2 secondes. Compris? Go! Je prends ça. Oh! Oh, man! C'est ma pince, c'est Là, t'as tes pinces, enlève-les, mais laisse à la planche. Tu vas voir. On va réactiver le feu. Là, tu recrées ça. de l'autre bord. Il reste pas beaucoup plus longtemps que ça. Non. Go, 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 ça prend des pinces. Tu veux ça? Oui. Planche. Mais je pense qu'ils sont prêts. Oui. Oh oui. Oh oui, c'est prêt. Je les laisse reposer. Ouais. 30 secondes, une minute. Là. Go! J'ai faim. Ah, moi, c'est parfait, ça. Parfait.
avec des légumes, oignons, champignons. Donc nous avons ce soir steak wagyu, oignons, champignons caramélisés, cuits sur ce merveilleux feu. Bon appétit, mec! Ah, c'est que ça sent bon. Bon appétit à la maison. Oh man! Ça vaut la peine de préciser qu'il vaut 45$ ton steak. Oh man! Steak wagyu braisé. Pomme de terre. On verra. On verra. Il est sorti, je suis tombé content. Je m'en venais à la course pour sauver mon steak. Et puis dans le feu, c'était bon. D'ailleurs, si t'avais une coupe de bûche à me passer, je vais un peu. C'est juste mon gueule quand c'est bon. Sérieux là, j'ai jamais mangé de rien qui est aussi tendre que ça. Ah ouais? Capoté. Vas-y, man. Que c'est bon. On n'est pas venu ici pour rien. On est ici, puis on est bien en tabarouette. Les champignons, non, je pense que c'était vraiment une bonne idée pour les steaks. Oui. Ah, man, ça part même pas à part. Les bouchers, ils disaient que ça goûtait le beurre. C'est vrai. C'est vrai. Ça goûte le beurre. Mais ça peut bien que tu as le gras qu'il y a là-dessus. Ouais. Samedi matin, on était supposé aller à la pêche. Finalement, on a laissé tomber le projet parce qu'on est avec la fin de l'ouragan. Puis ils vendent. Ça n'a même pas rapport. Fait que pour faire une pêche à dérive à la jig pour la truite grise, c'est impossible à faire. On a essayé une petite sortie hier soir. Puis c'est juste impossible. On dirait qu'on fait de la pêche à la traîne. Puis je suis pas équipé pour faire de la pêche à la traîne sur ce petit trip-là. Fait qu'on était supposé se lever à 5 h le matin. Finalement, ben, il est rendu 11 h. On se lève, on se fait un petit café, on va relaxer, chiller. On va espérer que le vent tombe pour pouvoir sortir tantôt. D'aller pêcher un peu. La barouette, dernière fin de semaine, la pêche à la grise, on peut pas pêcher. Donc c'est un peu poche. Mais en attendant, on fait de la bouffe, on boit du café, puis on relaxe, puis on profite de ce beau lac-là.
Bon matin tout le monde. Bon matin François. Bon matin. Là, n'hésite pas hein, à donner du lousse en masse par en arrière parce qu'une truite grise c'est peureux. Fait qu'il faut être au. C'est quand même assez loin en arrière du bateau là. Pour qu'elle nous sente passer, qu'elle nous entende passer, puis qu'après, bien plus tard, elle voie un petit leurre passer. Là. Pas possible de savoir quel nom là. Ben, tu te fies à ton moulinet. Moi, tu peux savoir les coups. Moi, j'en ai Ouais. dit. Ben, c'est pas grave, plus qu'il y en a, mieux que c'est. Puis une fois de temps en temps que ta canne, là, tu sais, comme là, on traîne, puis on doit traîner pendant dans le fond, donne des petits coups en avant de main. Puis garde tout le temps contact avec ton plomb. Parce que tu vas faire réagir ton leurre différemment. Moi, je t'avertis, je pogne un poisson, c'est toi qui le sors. Il y a une mécanique déjà? Ouais. Sérieux? Ouais. Ah, moi, vas-y, mettre mon bel Ouais, Chris, t'en as jamais pogné, je veux t'en faire. Hé! C'est ça? Hé! Ben oui, j'ai senti quelque chose, mais je sais pas si c'est un poisson. Je pense que c'est un poisson. Fait que moi, je change juste le bout de la queue. Hé, man, la patate m'a fait 2 tours. Parce que tu te donnes des petits coups vers en avant. Ouais. OK. Puis c'est en donnant le petit coup en avant que j'ai senti accrocher. Bonne nouvelle, on a réussi à pêcher un peu. On n'a rien pris malheureusement. Mais au moins on a réussi à aller sur l'eau un peu, essayer de jiguer vertical un petit peu. Même si la dérive se faisait très rapide. Il y a encore beaucoup de vent sur le lac avec pas mal de vagues. On va espérer que ça tombe pour asseoir et qu'on soit capable d'aller pêcher pour vrai pendant quelques heures de temps, puis espérer se prendre une belle truite grise, ça serait le fun en tabarouette, là. Que je puisse faire vivre ça à mon chum François pour la première fois de sa vie. J'aimerais ça en tabarouette d'être capable d'y en faire prendre au moins une. Là, c'est l'heure du repas, puis après ça, prépare le feu pour la soirée, parce qu'on a de la bonne saucisse de chevreuil à faire cuire plus tard. Puis on relaxe, on profite du soleil. Peut-être même essayer de me baigner tantôt, là. Il fait chaud en tabarouette en ce moment. Donc, c'est un peu le projet pour l'après-midi. Pour dîner, je me suis fait un mélange de blanc de poulet haché fin avec mayonnaise, moutarde de Dijon. J'ai pris des olives, des poivrons forts que j'ai hachés pour mettre dedans. Roulé dans des pitas avec fromage. C'est vraiment super bon. Avec le petit goût de piquant, là, c'est vraiment... super bon petit lunch facile, il faut que ça reste au frais par exemple parce que c'est du poulet, donc ça se perd quand même assez vite. Donc tu pas ça sur un trip d'une semaine, là. Mais quand tu as une bonne glacière pour 2 jours, c'est parfait, c'est un super beau petit lunch. Donc ça peut servir d'inspiration. Oh! Here we go, c'est parti mon kiki. Oh! Ah, c'est que ça fait du bien. Bien, man. T'as pas fait une crise cardiaque? Honnêtement, elle est pas si pire. Ouais. Elle est très potable, là. Moi, je pêche les dernières journées. Ah ouais, tu pêches, là, toi, là. Ma ligne dans l'eau. T'en pognes une belle, c'est vrai, nous apporter, on n'a pas. La semaine passée, il m'a pogné deux 20 pouces. Ah, quand même. Faut que je vais les retirer à l'eau. Ouais. Pas mordu, on a essayé tantôt, puis pas mordu ben. Ah ouais, mais ça dépend de quoi tu pêches. Avec les plombs. Ah.
pêche avec j'ai écrit toutes les trucs sur le lac tout le temps. Bonne promenade! Donc, avec des belles bûches comme ça, que je vais venir tremper dans l'eau pendant un bon 4-5 heures de temps, mais que je mette ça sur la braise, ça va faire de la tabarouette de belles boucanes pour fumer nos saucisses pour le souper. Donc, ça va être saucisses de chevreuil fumées à l'érable au menu ce soir. Ça, on a une grosse toute grise au bout de tout ça, cette canne-là.
Ça fait du bien de les rapprocher, eux autres. Oui. Ouais, parce que les autres sont de trop cuites, puis les autres pas assez. Les autres sont plus petits. Ça cuit quand même. Hein? Oui, oh oui. Pour toi. C'est un gros contrat. Puis nous aussi. Pas de temps, en tout cas. Faut échapper les courgettes. Joli. Ouais, quand même. Ça, c'est quoi ces affaires-là? Voyons donc. Puis, ouais, c'est ça. Et tabarnak. Ça fait quoi? Fait clair, esti. Salut T'es tout où, le toi? monde. T'es-tu là? Ouais. Oui, je suis là. Il fait noir, là, lui. L'heure de la bouffe. Il fait noir. C'est prêt, c'est. Bientôt, mais non. Rappelles-tu des grosses sur ton terrain? C'est celle que t'as lavée dans le lac? Là? Oui. Mais prêt. Après? Fait que oui. Ça, c'est pas prêt. Ça, c'est pas prêt. Les autres vont être prêtes. Check bien ça, allez. On va cuire les courgettes comme il faut. Toi, tu veux pas de courgettes? Ben, t'es malade, man. C'est vert. Même ton assiette. C'est vert. Je suis pas sûr que c'est la même sorte. Non, c'est de me manger. Ah! Les gosses. C'est pas exprès. Oui, quasiment. Puis ça, on va y tasser On va laisser là un peu encore. de même. Ah, ça aussi, ça peut rester là. Celui-là, je le prends pas, ça. Ça va être crunchy. Ça va être crunchy. Première tournée. Première tournée. Première tournée. Bon appétit, les amis. Merci, François. Merci d'être là. Oh, man. Ah, ouais. C'est donc bien bon. As-tu goûté l'espèce de grosse saucisse? Ouais. Il y en a une qui est plus grosse que les deux. Là. Ouais. Là, j'ai goûté la petite. Ok, goûte la grosse. La petite, moi, c'est genre italienne. Ouais. Sérieux, guys, hein? C'est bon. Ouais. La Ah, c'est deuxième, bon. là, Ouais. c'est bon, plus. Ah ouais, elles sont bonnes. Deuxième service. Encore une fois, saucisse de chevreuil, courgette, avec une bonne bière. Merci à tout le monde qui vont prendre le temps de visionner la petite vidéo. À date, on a une super belle fin de semaine, moi et François. De la pêche en masse, du vent en masse, un peu de pluie pour starter le tout, mais des beaux feux, des bonnes bouffes. À tous les soirs, on passe un super de bon temps sur le bord d'un lac extraordinaire.
Bon matin tout le monde. Aujourd'hui, on avait prévu un matin s'en aller, aller porter le stock. Puis après ça, aller visiter probablement un petit camp scout ou faire de la pêche un petit peu en s'en allant. Mais quand on s'est réveillé, c'est le déluge total dehors. Il a mouillé jusqu'à 10h, 10h30 à peu près. Donc on vient juste de se lever, ça fait pas longtemps. Fait que le planning a un peu changé. On va se boire un petit café, on va aller porter le stock. Donc la température va avoir eu le dessus sur nous ce matin, mais c'est pas grave. On a passé 2 super belles journées sur le spot. J'aurais pas réussi à faire prendre de trucs grises à François finalement. Mais mettons que les conditions n'ont pas été très favorables pour nous. Mais le trip va avoir été vraiment nice pareil. Là. Pour le prochain qui va venir au spot ici de camping, il reste quand même une bonne dose de bois. Il y a du cèdre, du merisier et de l'érable. C'est un cadeau de ma petite sœur et de mon beau-frère. Donc de toute la famille et de moi-même. Au prochain qui vient ici, du bon bois à utiliser. Il est là en guise de cadeau pour nous avoir permis d'utiliser le spot ici. Puis on part respectueusement en laissant un petit cadeau pour le prochain. Gâtez-vous avec ça, faites-vous une bonne bouffe sur le feu, profitez-en bien. On se voit en plus? On se voit en plus, c'est ça qui est le fun. Rock on. Bon, ça termine le week-end. Super belle fin de semaine avec mon chum François ici présent. N'hésitez pas, il y a une petite chaîne YouTube aussi, vous pouvez aller voir sa chaîne, François Galland. Donc, super beau week-end, vraiment le fun. La température, pas 100% de notre bord, mais c'est pas grave, le plaisir a été là. On a passé du bon temps, Tammy, bon feu de camp, bonne bouffe. Yes. T'en penses quoi? Excellent. Merci beaucoup. Beau spot. Spot de rêve. Donc, merci à tous. N'hésitez pas à aller voir la chaîne de François. Puis, n'oubliez pas de vous abonner à la mienne. Ciao, bye!